Mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun kekelengen kami. Uga beritandu nande bapa turang ras senina i bas Tuhan. Mbelin pengarapen kami, megegeh sehat mejuah-juah kita kerina i bas pengarak-ngarak Dibata. I bas minggu enda kenca dung kita 10 wari ertoto, silakoken i bas inganta sekalak-sekalak, seh ka me enda paksana kita ngikuti PA Saitunta. Jadi mbelin pengarapen kami, tetap semangat kita kerina Saitun kekelengen kami. Siorati Kata Dibata si jadi pergegeh ras si mbereken kemalemen ate man banta i bas kita ndalani kerina pendahinta i bas doni enda. Jadi sope denga ipeseh kami renungen enda. Bagi biasana, sipindo lebe gegeh man Tuhan, ertoto kita. Bujur i bas kekelengenndu ras kuasandu sialoken kami bas geluh kami. Pakeken kami kerina, Tuhan, ngangkai ras banci nuriken katandu alu payo. I bas Kristus endam pengarapen kami. Amin. Kekelengen kami kam kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Saitunta, erpalasken kitab Epesus pasal 1 ayat 15 seh ku bas ayat 21. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Pertoton Paulus. Erkiteken si e, kenca kubegi maka kam enggo erkiniteken man Tuhan Yesus, dingen keleng atendu man kerina anak-anak Dibata, la aku erngadi-ngadi ngataken bujur man Dibata kerna kam. La aku lupa notoken kam. Kupindoken man Dibata Tuhanta Yesus Kristus, Bapa si ermulia, gelah iberekenNa man bandu kesah kepentaren, dingen ipetangkasNa diriNa man bandu gelah itandaindu Ia. Kupindoken man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu, alu bage banci itehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam, bage pe gelah itehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa, ras gelah itehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus. Kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin, si ipakeNa asum Ia mpekeke Kristus i bas si mate nari, janah ipekundulNa Ia arah kemuhenNa i bas ingan si meganjangna. Kuasa Kristus e ndauh kal ganjangen asangken kerina kuasa pemerentah ras penguasa si la teridah, dingen ganjangen asangken kerina peminpin ras tuan-tuan si la teridah, janah pangkatna ganjangen asangken kerina pangkat si terbelasken, subuk i bas paksa enda bage pe i bas paksa si reh pagin. Cibarendam pengogen Kata Dibata. Janah sebagai tema i bas minggu enda emkapen, kepentaren guna ngangkai kuasa ras kemulian Dibata. Salam mejuah-juah Saitun kerina. I bas kita ikut i bas PA Saitunta i bas minggu enda, sada hal si penting kal i bas kegeluhenta emkapen. Uga kita harus payo nandai Dibata e i bas kegeluhenta, seh maka ulihna kita tetap erkiniteken alu payo man baNa. Penandaita kerna Dibata e setiap wari perlu kita erlajar. La bias sekali kenca kita nandai Ia alu payo seh maka kita ngatakensa i bas geluhta, "Enggo payo kutandai Dibata," ninta. Sementara ertoto pe kita jarang, ngorati kataNa pe jarang, mpergermetken kuasaNa i bas kegeluhenta pe jarang. Tapi i bas kita nandai Dibata e alu payo, setiap wari perlu kita latihan mengenal Allah lebih baik lagi i bas kegeluhenta. Arah ja carana? Mbue erbagena kita nandai Dibata alu payo i bas geluhta. Termasuk e i bas kita ngalaken perbeben. Termasuk e i bas kita jumpa kiniseran si ibentasi kita i bas kegeluhenta. Kuh dalinna Dibata mpetandaken diriNa man banta. Subuk kita sakit, subuk kita lemah, subuk kita sukses, subuk kita megegeh ras si debanna. Kuh cara Dibata memperkenalken diriNa man banta kerina. E maka kai kin gunana kita nandai Dibata alu payo? Tentu gunana man banta. Gelahna adi jumpa kita perbeben ras kesulitan-kesulitan hidup, kita tidak jatuh, tapi kita tetap menang erkite-kiteken kuasa Dibata e. Bahkan kita nandai Dibata e, erbahanca kita tersampat ndalani kerina kegeluhenta enda. Intina kal, adi sitandai Dibata, siangkai kuasaNa, dingen siangkai kuasa kemulianNa e erkuasa i bas kita, kai pe si terjadi bas kegeluhenta, kita tetap menang bersama Tuhan. Amin. Enda me si jadi pengarapenta. E maka masuk kita ku bas perikopta enda. Kai si idah Paulus nandangi perkembangen jemaat i bas erkiniteken man Dibata, i bas kinata ras kecibal kegeluhen perpulungen Epesus enda? Enda cukup bangga ras kagum kal Paulus. Idahna melala kal nge enda kendala-kendala si inanami perpulungen e. Melala kal enda tekanen bahkan kiniseran si inanami perpulungen Epesus e. Seh maka guru-guru perguak, ajaran-ajaran palsu, si masuk ku bas kegeluhen perpulungen Epesus, si erbahanca pengajaren Paulus jadi buyar i bas kegeluhen perpulungen Epesus. Tapi teridah kiniteken perpulungen e tetap paguh man Dibata. Teridah uga perpulungen e tetap bekerja keras rikutken pertolongen Dibata. Kehidupan jemaat Epesus dimenangkan menghadapi situasi si terjadi paksa e. Enda me si erbahanca Paulus bangga terhadap kehidupan jemaat e. Malem kal atena ngenen uga kecibal kegeluhen perpulungen Epesus. E maka i jenda Paulus erkiteken kai si terjadi i bas perpulungen Epesus e. Paulus i jenda tetap notoken perpulungen e. Paulus i jenda tetap peduli nandangi kegeluhen perpulungen e. Gelah perpulungen e i bas pertoton Paulus enda, teridah kal Paulus ngataken bujur man Dibata, ngataken bujur ia man perpulungen Epesus e, gelah berharap Paulus man perpulungen Epesus tetap kuat ras payo penandaina kerna kemulian ras kuasa Dibata i bas geluhna. E maka teridah i jenda i bas pertoton Paulus man Dibata kerna perpulungen Epesus. I jenda ipindoken Paulus man Dibata, gelah ibereken min man perpulungen e kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Kepentaren si lit i bas perpulungen Epesus, ngasup ia membedakan mana ajaran yang benar ras apai pengajaren si la payo man ikutenken. Bage ka pe i bas ayat 18. Pertoton Paulus enda gelah italangi Dibata min pusuh peraten perpulungen Epesus e. Gelah ibereken Dibata i jenda selain kepentaren bagi ayat 17 ndai, pusuh peratenna pe italangi Dibata. Gelah masuk ku bas pusuh peratenna e kuasa Dibata si ngaturken kerina kegeluhen, pemeteh, ras pe kengasupenna ngangkai terdauhen, terbagesen kerna kuasa Dibata i bas kegeluhenna. Bage pe si idah i bas ayat 19. Mbelin min kuasa Dibata erdahin memenangken jiwa-jiwa perpulungen Epesus e. Adi kuasa Dibatalah erdahin, pasti menang. Kerina kegeluhen perpulungen e dimenangkan oleh kuasa Tuhan, ngalaken kerina kuasa-kuasa doni si man tadingenken. Bage pe i bas ayat 21, ibabai Paulus i jenda, uga maka kuasa Dibata e jadi hal si utama ras si meganjangna i bas kegeluhen perpulungen Epesus. Uga berita si enggo iajarken nandangi perpulungen e, kuasa kematen, kebangkitan, kekeken Kristus menjadi berita kemenangen si menjamin kegeluhen kalak si tek man Dibata, ndatken keselamaten si tuhu-tuhu. Kegeluhen kalak si erkiniteken man Dibata adalah kegeluhen si mbereken dampak kemenangen man kerina kegeluhen anak-anakna. Jadi arah kata Dibata enda me ibabai kegeluhenta i bas paksa si genduari. Kegeluhen perpulungen Epesus e, selain ia i bas ngangkai kuasa ras kemulian Dibata e jelas kal i bas ia, enda erbahanca kiniteken perpulungen e semakin paguh nggeluh sebagai anak-anak si erkiniteken i adep-adepen Dibata. Tentuna kita pe bage kerina. Adi payolah pengangkaita kerna kuasa Dibata e, kai pe perbeben si man alankenta nggeluh bas doni enda, la kita banci talu i bas perbeben. Tapi alu litna perbeben, menang kita sebab sieteh ise si jadi penampatta, ise si ngerunggui persoalen ras perbebenta. E me Dibata. Adi Dibata ras kita, Dibata ngerunggui persoalenta, tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan oleh Tuhan. Ras uga beratna pe persoalen, bahkan penyakit si mengimpit kegeluhenta, adi Dibata temanta, la lit si man kebiarenken. Sebab kuasaNa ganjangen asa kerina kuasa si lit bas doni enda. KuasaNa me si meganjangna, si erbanca kita terkelin ras selamat i bas gelar Tuhan. E maka selain kinitekenta paguh, kita pe kerina iperlengkapi Dibata jadi saksi-saksi Dibata i bas doni enda. Kita me kerina ipakeken Dibata nuriken kuasaNa, kita me ipakeken Dibata nuriken kerna kemulian Dibata i bas kita nggeluh i bas doni enda. Menjadi saksi Dibata, tentuna kita lebe enggo percaya kerna kemahakuasaan Dibata e, e maka sisaksiken man kalak si deban. Jadi arah kata Dibata enda lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami si pemena, bagenda nina. Kai sebabna Paulus notoken perpulungen i Epesus? Tentuna sebabna itotoken Paulus perpulungen Epesus e, gelah perpulungen enda la enda ngelabuh, la menyerah, la kalah i bas ia menghadapi situasi kegeluhen si cukup berat e. Gelah perpulungen enda nandai Dibata alu payo, gelah perpulungen e jadi saksi Dibata, gelah perpulungen e paguh kinitekenna. E makana perpulungen Epesus enda itotoken Paulus perdalanen kegeluhenna. Si nomor dua, kai si banci silakoken Saitun i bas ndahiken persadan kesaksin ras ngelai i tengah-tengah gereja, sebagai tri tugas panggilan gereja i bas pelayanen, i bas ia menghadirken dirina bas doni enda? Kai harus banci lakoken Saitun? Si banci silakoken Saitun i jenda emkapen arah kehadiren Saitun e, dahin-dahin gereja e tersehi. Misalna, i bas persadan, persekutuan. Saitun ncidahken i bas persadanna, terpuji ermulia Dibata. Saitun e sada arihna, sisampat-sampaten ia, saling mendukung ia, gelah banci i bas kinipulungenna pe mbabai kiniulin i bas persadan si nteguh i bas Tuhan. Bage ka pe i bas dahin kesaksin, Saitun banci ersaksi arah pengalamen kegeluhenna, Dibata mbelin kal kuasana nampati ia. Melala si iturikenndu arah kesaksin kegeluhenndu, bahwa kam enda dimenangkan oleh kuasa Tuhan ras ermulia Dibata i bas kerina perdalanen kegeluhenndu. Bage pe i bas dahin ngelai, emkapen diakonia, muat bagin kam kerina Saitun e. La rayo-ayo kam i bas ngelai, teridah kerina uga kam peduli saling menopang, saling menguatken, saling mendoaken i bas dahin ngelai si banci ilakokenndu. Alu litna kam muat bagin i je, teridah me kam kerina jadi Saitun si berkati Tuhan, jadi Saitun si megegeh i bas kiniteken, jadi Saitun si tetap mengandalken kuasa Dibata, janah i bas kegeluhenndu kerina ermulia gelar Dibata. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina, Tuhan Dibata si masu-masu kita. Ertoto kita. Bujur arah katandu si jadi renungen i bas PA Saitun minggu enda. Pasu-pasu kal kerina Saitunndu, Tuhan, gelahna i bas ia ncidahken ras ncibalken dirina, termasuk i bas erkiniteken ras erpengarapen ku Kam, tambah tole gegehna ibahanndu. Enda me pengarapen ras pertoton kami i bas Kristus kami reh man bandu. Amin.